O hani bwsarok Tiprasarok. O Tiprasarokno tini chini manthai chono ridi hinlaiwi chiriklai tonglainani nangkha. Tinini o sal tamo sal pasawi phaikha o Tiprasarokni sal. Haikheno tini mangpili kasawi phaikha Tiprasa lukurokni bisingtwi Roman script ni bagwi khorang tisalaimani o sal. Tamo sal? Sawi manya, omo hai khorang tisama bai ma de mano o Tiprasarokni hani kok, mani kok, Roman script bai sanlaimani tini Tiprasarokni kokthai kothoma haya khe ba bijap swilainani obo hai rokno no borok tini Roman script sanlaimani Astobol thwng nokhlao tini Tiprasa lukurok khorang chiriklaijak hani kok, mani kok, Roman script ni kok, o khorangno chiriklaiwi tini hani lukurokno phunukmani. Kokborok. Live for Kokborok. Joto borok sisadi. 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 Live for Kokborok. Live for Kokborok. Live for Kokborok. Bung swlaina nang. Swngnai kwrwi khoroksa bo ani khachukrok. Kharchi mwtairok bisio salsa twi kukna phaio. Have left that the people of this land, the indigenous people of this land have been struggling and asking and demanding for Roman script and the Kokborok. Chwng for decades, more than 40 years, chwng lai thangkha. Choba khlaimang, khlaimang, khlaimang. Ang tini kaisa no chini siklarokni thani o kok sawi ang message rwna muchungo. There is an intention that chini o dopha, chini o jatino sokomornani bagwi, chini sinimungno sokomornani bagwi, chini kokno sokomornani bagwi, oroni o belai belai kotorma sorojontro tongo. Omo chwng belai khe clear. Omo kok sakha khe baksa hwnwi political message, political speech hwnwi nai, but it automatically comes in my mind. Jotoni bwkhao phaio. If we look at the history, Canada o kwbangma indigenous people extinct wngkha, kwmai thangkha, borokni identity kwrwikha, borokni kok kwrwikha. Australia o kwbangma aroni Aboriginal borok rok kwmai thangkha, borokni kok kwrwikha, borokni swimung kwrwini bagwi, borokni identity kwrwini bagwi. New Zealand is the same, Sri Lanka is the same, kwbangma subcontinent rok omo hai khlainai Aborigine, indigenous people, original people rokni kwmai thangmani chwng nugo, extinct mani nugo. The reason being, borokni identity puila swkmanai. The majority borok je ruler hi tongnai rok, intellectual group tongnai rok, borokni instinct, borokni intention omono motha sikong sikong, borok sikong sikong, dopha sikangno sokomorinani rule khlainani. Omo wngkha instinct, omo wngkha history proofs khlaio. Ani siklarok, nirokni thani o kokno sana muchungo. The time has come for you and for me. Chwng chini omo battery. Oro thwi thangbaijakha, o hao kwrwikha, chini hao kwrwikha, ang samani 5 decades, almost 50 years omono choba khaimani. Tamani homale, tabok bo roya kho, tabok bo chwng maya kho, omoni bagwi no chini omo hai jorao Roman script for Kokborok choba hi chwng bisini swkang omo form khlaikha, joto 56 constituent body bai khaja khlaiwi nai. Omono chwng teibo ma raksa rwnai, teibo ma omono yakma pholok lainai. Tani homale ang nirokno ang tini o sengkrak hwnwi nai sanai. Tani homale chini nahormung Roman script for Kokborok choba, choba only sengkrak can move forward. Sengkrak, chwng joto sengkrak. O ha sakao chwng survive khainani hwnkha khe chwng sengkrak, chwng toyar ma khlainai. Ang thaisingo khoroksa chini North East channel ni English channel no omono sakha, now it is zero tolerance. This generation we